Başladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün bu tatlı köpekler. Arkadaşlar çok tatlı. Ver kamerayı Cennet. Değil mi Cennet? Arkadaşlar sahibi şuraya karşıya ev yapmaya ihtiyaç. Şuraya karşı şöyle ev yapmaya ihtiyaç. Ben de kendi dükkanımda. Köpeği burada aldılar. Ne yapıyorsun? Bunu YouTube açacağım. Aç ağzını. Aa, Boş ver dedeye ver dedeye. ver. Dedeye ver dedeye. Dede. Neneye. Dede o. Şöyle getiriyorum. İşte. El salla. El salla, video çekiyorum, YouTube açacağım. Evet arkadaşlar. El salla. Arkadaşlar ben dövme yaptım da çıkıyor ya. Köpek. Onu anlat. Ben buralarda çok yaşadım. Hayatı çok güldüm ve çok pahalı sıkılarım. Cetnaz ne yapıyorsun? Evet, bizim araba da burada. Güzel bir araba ya. Arkadaşlar bununla önünü çıkardım. Bununla video çekeceğim. Şöyle hatta ben çözebilirsem şu köpeği şöyle çekeyim ben. Turda abiler geldi ya. Şöyle. Çıkartamadım ya. Allah Allah. Arkadaşlar birbirine dolamış da. Evet arkadaşlar. Şöyle birbirine dolanmış da. Bir dakika ucunu buluyorum hemen. Özür dilerim. Arkadaşlar araba sesi var. Özür dilerim. De. Tamam. Bu video 20 dakikalık olacaktı. Ne çıkıyor ha? Bakın. İple geliyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Bu şarkıyı açmayı unutmayın. Araba gel. Çok büyütmemek lazım. Bücürük. Bücürük. Bücürük araba. Senin ismin. İsmini şuna ya. Bücürük araba çok güzel. Araba. Acı şaşırıyorum böyle. Kocaman ekranla. Küçültmek istiyorum. Arkadaşlar. Araba ben gelmeyeceğim diyor ya. Gelmek istemiyor araba ya. Evet arkadaşlar araba gelmek istemiyor. Çok. Araba ne düşünüyor? Öyle abi çok kötü şeyler. Araba çok kötü şeyler düşünüyor. Yola gidiyor araba ben. Araba gidiyor yola gideceğim ben diyor ya. Yola mı gideceksin sen ya? Ya oğlum gel lan küçük. Elektrik yok sen daha küçüksün. Arabayı ne yapar? Bak arabayı ne yapar? Bakayım bana bakıyor köpek. Arabayı yalıyor ya. Bir tane daha alacağım.
Köpek kurtu. İnsan ben çok severim. Ne haber lan? Gelin. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, şarkını açmayı unutmayın. Ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.